Bon dia, Joana. Bon dia, Bartun. Sta tudu dretu? Sta dretu, abo. Odja li, abo ka ten kafé oji? Kafé? Sen kafé, Joana? Kafé ka ten. Joana, ka ten kafé mésmu asédu, Joana? Ô, Bartun, si bu krê kafé na óra, labanta más sédu bu pripara bu kafé. Pamodi ami, N ka sa ben straga nhas unhas na faze kafé pa N da-u. Mas, Joana, bu sabe ma mi ten ki ta labanta sédu pa N bai pripara pa N ba trabadju. Mas N ma N ta atraza pa ba trabadju, Joana? Mas asi bu ten ki ta labanta más sédu. Odja li, N ta bai kume la na un bar, mas óras ki ben, N ten ki atxa almusu riba mesa. É obi, Joana? Ta bon. Bon, sô N aviza-bu. Ok. Te lógu. Te lógu. Dona Joana, Sim? Kuzê ki ta pa fase almusu? Mi N ka sabe. Dizenraspa ki bartu ben ten ki atxa kumida na mesa. É ki na dipensa nada ka ta. Da otu spidienti. Omis ba sertu ka na kume. É xata. Algen ka pode ten susegu na vida, opa. Si go, nhas unhas ka sta dretu. Ten ki ta bai ku jel pa N stika-l ki si N da bartu un raiadura, el ta bisti kazaku mesmu ki sta kalor. N skese xavi. Npregada! Porta! Boa tardi. Boa tardi, Joana. Mo ki bu sta gosi? Boa tardi, Bartô. Tudu dretu, Joana? Sta dretu. Almusu dja sta na mesa, Joana? Almusu? Ah, ok, spera. Npregada! Npregada! Oh, Anália! Dona Joana, nha txoma-m? Klaru ki N txoma-u. É ki N ta ku prubléma na obidu kebra ku direta, N ka ta obi dretu el ku pon. Mas ten ki faze más atenson dentu di kaza. Un almusu pa nha maridinhu. Ki almusu? Ka ten almusu, Joana? Bu ka obi ki diskulpa ki kel boka matxota la sa ta da? É ki mi me pergunta nha kusé ki é pa kuzia, nha ka da nada pa N burgonha di pensa ka ta kusi. Joana, nton ka ten almusu, Joana? E sabe ku Anália e ki ka sta kuzinha. I dipôs ami ka ten kulpa si bu ranja un npregada inkonpitenti. Ami N ka sta ben straga nhas unhas na ben faze kuzas di dentu kasa. Ami di inkonpitenti? Nha da so pa mali xiki, nha ben baxa nha autotomativa na otu nha kantu ki mori. Joana, Obi, N ta torna ba trabadju, N ta kume na restauranti, mas óras ki ben, N ka ta txeu kel npregada li na kasa. I bu ka sabe ma kume fóra kasa mê más karu ki kume na kasa? Joana, Joana, bo ki sabe. Dja bai. Nton te lógu. Te lógu. Ma gosi go maridu nha dja bai ku nu ten juta konta mi ku nha a nha ka ta nha vergonha maridu nha nha obi di koitadu maridu nha propi. Bu ka obi modi ki nha maridu fla? Bu sta despidida rua. Nha obi di ka ten prublema nha da ta mutu trabadju ma anti di N bai go nha paga nha dinheru anti N rebenta nha boka. Kantu ki N sa ta debe nha propi? 501. Nha toma. Nha toma, nha retira-m di dentu nha kasa, nha bai gosta di es tudu di nha, nha retira. Nha obi, a nha nha fa tan trabadju na kasa di Deus, ma N ten fe ma nha da ta da un otu trabadju, pamodi anho ki ten nho dinherinhu li, nho ka ta uza na Deus. E ka pagamentu dretu, e ka folga, e ka lisensa pa simana, ma nha obi li, N ten fe ma dia ki fikalizason kumesa ku sai na nos tera, Ma nho ta dexa tudu abuzu ki sta. Ô minina, popa-m. A minha nomi é agu, mi é un líkidu mutu prisiozu. Dja N bai. Bon, sabe un kuza? Xa N ka stresa ku npregadu más di ki si, N ba pripara, N ba da un voltinha pamodi si N ka ta atxa nen txutxa. bonita, Joana. Dretu. Joana, odjabu la ta ben fika estúpidu di fatu, Joana. A sériu? Pois klaru, Joana. Ai, Joana, bu sta bonita, Joana. Obrigada. Bu sta dexa-m sen jeitu, Mateus. Ah, Joana. Joana, nu xinta, Joana. Ô, bu tene presa? Nau, N ka tene presa. Ah, Joana, kada vez más bonita. A sériu? Klaru, Joana, bu ta iu na speiu, Joana. A sériu? Ih, Kuzê ki Joana. sta faze pa li, go? N sta li ta da uns voltinha, pois ka ta parse nada, Joana. Ami tanbê N sta da un voltinha, ma N sta kansadu. N sta bai pa kaza pa N bai diskansa. Aê, Joana, N sta bai kaza. Sta bai kaza. Sedu, si, Joana. Sertu. Ê, Mateus, nu txiga, nu sta pertu. Nu txiga, bu ba konxe nha kaza. Joana, pa N ba bu kasa, Joana? Sin. Joana, Bu kasa go ta diskulpa-m ma N ka ta bai, Joana. Pamodi? Joana ta diskulpa-m N kre-bu txeu ma, Joana, bu kasa ka ta da pa N bai pamodi? Bu sabe, maridu é mutu prigozu. Se pega-l el ta tranka repa, Joana. Oh, skese nha maridu. Nha maridu sta na trabadju, ka ten prubléma. A sériu, Joana? A sériu. Odja ki N ta bai, Joana. Pode bai. Joana, O ta fla txota ku guana bua? Su bota pa riba é prigozu, Joana. Nton nu é. Ah, Joana, bu ta lenbra kel bes ki nu ta Joana. Ave, ka ta da pa skese. Ah, Joana, Joana, nton nu bai, Joana. Nu bai. Pa frenti ki é kaminhu, Joana. Entra, Mateus. Onde estou entrando? Oh, Joana, bu tene casa bonita, Joana. A sério? Obrigada. Ah, Joana, dja foto do marido. Ah, vê, ta parse so ku kabelu. Mas, Joana, desculpa mi ta fla un kuza, ma bu marido é feio. É verdade, Mateus. Sinta-se à vontade. Pasa vontade? Uhum. Oh, vida. Oh, Joana. Mateus, bu ka kre pa N poi un múzika pa nu badja? Dja nu dura nu ka badja ku bo. Joana, abo ku sta na ta vontadi seja ku se kre odja la. É verdadi. Dja nu poi un múzika ki ta fladu kotxipó. Kotxipó, Joana? Kotxipó. No ke no ta kotxi, no ta tira ti manxa. Meu mai. Kotxipó si li. Joana, mete múzika, Joana. Ave Maria! Bom, Deus, fala, já falou. Bom, senhor, não vou lá hoje no quarto. Joana, mas hoje no quarto, Joana? Sim, claro. Joana! Não vou, vou desavontade. Ok, champanhe, tá bom, não vai. Mateus, por entra, fica à vontade. Entra, Joana. Joana, forte quarto bonito. Sima na novela. Guacha? Sim, Joana. Mateus, bu pode xinta no campo, é só à vontade. Pa xinta riba bu kama, Joana? À vontade. Joana, oia ki N ta xinta. Dja xinta. Joana, koxon mola flex, Joana. Mos, kel koxon li ta mola, ta flexia. Não, ta flexível sim, Joana. Joana, bo ta xinta tambi, Joana? Não, desculpa, como si sa ta afeta un ka ta xinta. Joana, já ki eu kumesa xinta, xinta pa lonji. Algen ma eu kumesa xinta, ka ta interrompi xintamentu pa ka da dor na kuluna. Es dias di pron sa xinti txeu dor na kuluna. Dor na kuluna, Joana? Joana, si N sabia, N ta vinha ku ventuladu, N ta ventulaba bu kosta, Joana. Ah, Joana, kila ka fotu bu maridu? E nha maridu sin. Joana, viram ke fotu la pa mostra non ta da atakis kardial, Joana. Pode sta avontadi, nha maridu sta na trabadju, ka ta ben nen gosi. Joana, Joana, bo é bunita, Joana. Joana, ke ki você, Joana? Fika avontadi, debe ser é kes vizinhus xatus ki sen buska granisa li na nha kaza. Oi, Joana, djobe la pamodi ami sô sa kumesa pa sô, Joana. Pode xinta, pode sta avontadi. Ui, mãe. Credo, vizinhus xatus ta ben buska granisa gosi li. É kenha? É di Bartolomeu. Ah, Maria Jesus Maria. Ave Maria Jesus Maria. Dja nu fronta. Santa Bárbara Generosa, você que ta pasa, Joana? Nha maridu dja nha. Nha mãe, ami afronta, Joana. Dja nu fronta nos tudu nos. Nha Keli mãe. ta fase. Joana, bu ki ta fase, Joana? Midjor soluson é pa nu bai la kintal pa faze nos trabadju. Pa bati, Joana, mi ki nunka bati. Ô mos, dexa di seka nu bai antis di bu torsidu mas kualker roparanga. Mi ki ta bati gosi, Joana. Nha mãe. Amor! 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 Joana? Oi, Arthur. Joana, abo bo ki bu sta duna ki abri porta si, Joana? Sa sona limpa kaza, N sta kansadu. Joana, bu sta ku karinha farigada, Joana? Nau, N ka sta farigadu nau. Abo kuzê ki bu faze sedu si? Joana ka sabe ma mi buska un dukumentu mutu inpurtanti ki na li na kasa. Ah, ok, pode dexa N ta bai buska na kuartu? Nau, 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 pode dexa N ta bai buska. Bu sta mutu fadigadu, fika diskansadu, ah. Eh, Joana, abo ku omi di ta ta batidu, Joana? Kade kuse, Joana? Boa tardi. Boa tardi. Sima bu sabe, Artur, i inpregada sta ta daba kalur, N atxa kel ki fala mi bon na bati, bon na fla nau. Exatamente, Joana. Abo ka ta duna na fala. Sinhor, ayo, no fika bati dretu. Ta bati, sinhor. Abo ku ki sta? Agu ta ta molhadu. Ah, agu sta molhadu? Ai, ki Joana. Joana, obi li, da próxima vez, kenta lagu pamodi agu sta friu, sa ta treme dimas. So bu bai nta kenta lagu kinti. Exatamente, Joana. Kenta lagu, kenta lagu. Eh, mas no fim ta bati dretu. Ta bati sinhor. Exatamente, Joana. Não, sta dretu. Mas, Joana, poi na bati. Poi na bati. Nho, el ta kotxi potu di Zumaré. El ta kotxi potu? El ta kotxi. Ki kel múzika ki fala ma sta na moda? Kel múzika ki sta na moda. Nho ta pila bairro di Zumaré. Exatamente, não, kes tipu li si. Es es bira si. O, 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 kotxi potu, otu kuza. Não, bai li. Nho, nho sta avontadi. Nho bini go. Nho sa ka ta djuputi. Djuputi? Nho, ami asuntu di djuputi lonji di mi. Nho odja ka mi nen una, N ka ta kria. Não, exatamente. Exatamente. Assim el fika más kansadu, ah? Exatamente. Má nho bini, nho fika avontadi. Sim, nho. Nho fika avontadi, pamodi mi na buska só un dukumentu, nho kontinua ta bati, ah? Sim, nho. Má nho bati, ah? N ta bati. Exatamente. N ta bati. Joana, bati, Joana. Aproveita, pá. Exatamente, Joana. Kel é propi. N sta kontenti. Bon, poi na bati, Joana, poi na bati. Bon, nton ti logu, Joana, yo. Txau, ti logu. Disgrasadu. Mateus! Mateus! Dje bai. Dje bai, Joana? Dje bai. Bu ten serteza ma dje bai? Serteza! Serteza, sertinhu? Sertinhu! Obi li, Joana, ben un konversa, nos dos. Pamodi, Joana, Joana, bo é disgrasiada. Pamodi? Abo ka ta manda bu maridu la pa ta fazedu kusa di kel-la, ha? Ka bu xinti medu, nau. Joana, obi li, ami nunka más bu ka ta odja na bu kasa, nen pa sabi nen pa ka sabi, oi? Txau, Satanás! Mateus, ka bu bai nau, Mateus! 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 Mateus, spera! Satanás! Mateus! Santi omi bu finu nha genti. Txan ba pripara N badja un otu txutxi pa noi ta bai. Um sobrinho, um socorro, um sorriso na tua criança, sem lágrimas na rosto, um verde puro, pa nos seguro bem brilhar, pa acabar ku nos pobreza, pa nos dia clarear, um mundo novo, um sobrilho, um socorro. E Joana! Oi, Punoi, modi ki bu sta? Ami sta bon, abo? Ami tanbe sta dretu. Dja dura N ka odja-bu. Sta tudu pa li. Joana, bu sta ta bira kada bes más bunita. Ah, vi, bu sta dexa-m konvensida, Punoi. Awe, yo sama N ka ta engana-u. Kusa ki é verdadi N ta fla na lata, sénpri. Punoi, sima bu ta konta stória sábi. Bu ka kre pa nu bai ti nha kaza pa bu ba konta-m stória? Na bu kaza, Joana? Na nha kaza sin, ka ten prublema. Si bu maridu ka ta xatia nu ta bai. Na ki maridu? Maridu sta la trabadja, pode sta diskontra pamodi nha maridu ka prublema. Nton nu bai, Joana. Nu pode bai. Ba bu bo. Entra dois. Joana, bu tene kaza sabi. Obrigada. Por mai nu bai fika na kuartu, nu ta fika más avontadi. Joana, na kuartu? Bu sa dexa-m sen jeitu. Nha pode sa vontadi. Anton ok. Entra ku noiti. Na ken da kama. Ami di kobadu N ka ten nada. Pode xinta na kama, pode sa vontadi. Riba kama, Joana? Pode sa vontadi. Pamo ka sama riba kama di mulher kasadu ka ta xintadu? Omi pode sa vontadi, nton é ka mi ki mandau po xinta. Na, si yo fla-m pa xinta, ken ton ta xinta. Na xinta sin. Ta xinta sin. Noi konta-m kes stória gó. Na tória, na tória N ta konta-u sin. Anton, tinha un ómi ku si buru. Ago, ago e tinha e tinha konpra pa e ba na praia. E rama si buru, e bai. Kantu ki bai la oka, buru para ka da nun pasu ma. Di la, el e txiga na ómi, e punta ómi kuzê ki el ta fase pa buru ba más faxi. Ómi fla, Sinhor, nhu bira kuatu grandi maketa, nhu labanta buru rabu, nhu poi baxu rabu. Anton mé, e bira ke 4 grandi maketa, Joana di la, e fase si mé ku buru, di la buru da un kenada, txega sa pa undi ki buru bai. Omi sa ta buka buru, ta buka buru, kantu ke ba la San Dumingu, di la e atxa un omi la Joana. E atxa omi la, omi e pergunta omi si koi e buru ki pasa la. Omi fla, mi mi odja buru ta pasa la na karera, mi pensa me a jatu ki pasa. Omi pergunta, Kusé ki N fase ku buru ki buru gata kóre di ki manera? Di la omi e fla omi, Mi pila kuatu gran di maketa, mi poi buru baxu rabu. Anton omi fla-l, Nton nhu pila 24 gran, nhu rea kasa baxu, nhu poi. Anton el pila kel 24 gran, el rea kasa baxu, el poi mé. Mau di la, mina! Omi ratxa karera más di ki buru. Di la, e ba na San Filipi, e pasa na buru, e fla buru, Bu ta txan la riba praia. Ui! Manoi, konta un stória más romántiku go, ka ten ninhun di kes ki ta tra ropa. Na, Joana, kel la go N tenta fase na prátika. Joana, abo ki na kuse? É ka nada, debe ser algun vizinhu xatu ki sta ten muska grandisa. É bo, bai pudi pa xer ku ku sta djibu ka grandisa ku kadu galinha ku sta ba ola gosi. É kenha? É Bartu, Joana! Ave Maria, dja nu fronta! Labanta! Nha maridu dja. Bu maridu? Nha maridu. Kuzê ki N ta fase go? Kuzê ki nu ta fase? Kuzê ki nu ta fase? Dja kuza. Nu bai. Pasa som sa ta lisa la ki ta Lisa? Nu bai. Não, mi ka lisa ti oxi. Spera más ya. Mi ka lisa ti oxi. Joana, Joana, bu sa ta dimora txeu dimás pa ora pergunta, Joana. Joana, bu continua mutu fadigada, Joana, bu sabe? Não, é só cansera. Bom, Joana, djobe la pamodi bu sabe, ami ta dura ki xatia, mas no ki xatia é komplikadu. I bu grandi forsa pamodi mi ki bon ta dura ki xatia. I oki N tava pa xatia, N ta torna fria, ya bo mi? Joana, sabe un kuza? Ku falta di kume na kaza, N sa ta skese. Kel ora ki mi buska kuza pa ma bu sa ta skese di leba dukumentu. Ami propi N sa ta pensaba kuzê ki traze E kel ki mi buska. Ta bon, pode dexa ta buska dukumentu. Não, Joana, dexa. Abo sta mutu kansada, Joana. Fika ketu, ha? Ok. Eh, Joana! Joana, bo kere kuzê, Joana? Joana, bo kel omi li e ka e ka kel ki dexa na bati, Joana. Kel é má pretu i e má dagadinhu, Joana. Kel li kuzê ki sta pasa, Joana? Exatamenti. Batu kel otu ka sta sirbiba pa nada. Ah é? Pa nada. Exatamenti, Bota Joana. fora. Sima ka ta sirbi, bota fora. Bota fora. Bota fora. Abo Exatamenti. matxa kel-li ki fla mi ta liza, N kontrata-l na ora. Exatamenti. Senhor, não sei, eu sabe liza. Não, por acaso não sabe liza sim. Ah é? Eu sabe dar fio na caixa? Sim, nho, mi tra ke fiu ki si moka xinta na kasa, ta sapa tu pa la. Exatamente! Asi ki nvês di moka fla, Ai sintila! I bu matanga ta fla, Ai kaisa! I bu sapau! Senhor, não sei ferro ka sta kenti. Nau, por kazu ka sta kenti nau. Ah, exatamente! Ai stabiliza sin. Não, sta dretu. Obi li, não sei o ka ta djuputi. Ami? Hã? Djuputi N kontau. Ah, djuputi, si, exatamente. Se djuputi li ke ta konta. Não, sta dretu. Obi li, ai el ka ta kotxi pó? Nah, el kre ka ta kotxi nau. Ai el é so stória ke ta konta. Ah, el é diara stória. Nau, nau, mi ta kotxi pó, N ta kotxi, N ta kotxi mesmu. Ah, bu ta kotxi? Ta kotxi ti ki limpu. Nau, obi li, ami N ka ta seta pabia N kotxi omi pa kotxi pó mas ki ben di nha kasa. Na gosta nau, ma bu ta kotxi. Nau, mi ta kotxi ben, ta mostra É ka kel kotxi pó ki bu sta pensa nau. Joana, pô un múzika la. Tá ki N ta kotxi. Ave Maria! Suk, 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 sim. Bon, dja sta bon. Nhu kontinua ta lisa, ba? Ai, ai. Nhu obi li? Nhu ka sabe lisa, na? Ta lisa. Nhu kon fika avontadi ki kaza di nho. Nton, bon lisamentu. Nton, txau. Bon, sin, sinhor. Se, Joana, nton nhu bai. Joana si propi. Aproveita. Bon lisa, bon lisa, Joana. Nhu fika avontadi, ha? Avontadi. Nton, ti logu, Joana. Ti logu. Txau. Xatu kel omi la. Puloi! Puloi! Oi. Dje bai, ben ba kontan storia. Dje bai, Joana. Dje bai. Dje bai di sertu me? Dje bai. Ami nau. Puloi! Puloi! Ami nau. Puloi! Ami nau. Oi ali, ami pa ntxoradu, dixan riji. Xee, si ki omi sta mufinhu di kel kasa li, ami N ka sa ten kasa ku mundu más ki si. Xamada nha xpirinti. Anho! Nho! Anho fla ma N ta yari Juzi. Anho, ki nho sta? Nho, kuzê ki pasa ku nho ki nho ki nho tene? Nho, nho tonbo? Nho, ale li mariadu. Ami, si N tonbaba, era más midjor. Kuzê ki pasa ku nho, nho? Nho, nho ka konxe Joana la di bila. Joana? Joana, si. Joana, ken ki si maridu txoma Bartolomeu ki ta biti kaisa tipika? É ki é propi. N konxe si, nho. Nho, nho ka sabe kusé ki kontise ku mi? N ka sabe. Ami N ta pasa na rua, nho, N kontra ku Joana na mitadi kaminhu. Nho, Joana kumbida-m si ka. Nho, N ba ka Joana, Joana kumbida-m si kuartu. Nho, N ba kuartu Joana, Joana fla-m pa konta stória. Nho, N konta Joana stória, N konta stória. Di la, N bai pa barafuta, nho, N ta barafuta, omi konku na porta. Konku na porta. Konku na porta, nho. Ami N fika so ta baza sima babaraja ka ta dixa. Nho, di la si ki entra kel un sibilinda omi ku kasa ti biko mandi nhu fla. Nho, di la, ki a Joana por na lisa. Mi por kazu mi ka lisa ti oji. Nho, ami N lisa tru, N uza boki, mi N lisa sutian, mi na nho, mi N lisa tudu. Tudu kusa, nho. Tudu kusa, nho. Oja ma ka ta riu. Ma nho kuse nho ta ri go? Nho, nho, nho sabi kusa, nho. Nho txoma pa li, nho. E kuse? Nho, roupa ki nho lisa. Tudu mi ki bati nho. Ka nhu fla nho. Nho, di nos é duedu nho, duedu pa konta. Nho, nen nhu ka sabi. Nho, di nos. Ah nho di nos, di nos é duenti. Nho, omi ten kulpa rixu. Ten kulpa Nho rixu não é mesmo. pamodi. Di nos é ti si ki da. Oh nho, ami nunka ma nho. Nho mi kasa mudjer, nen si N pagadu N ka ta bai. Nen mi nho, nunka ma.